Kudus sè bâdâ neng Sumenep. Jadi, Sunan Kudus andi' potra di antaranya adalah Panembahan Pakaos atau Makaos. Nyamana asmaèpon Sayyid Soleh. Kobhurânna bâdâ neng Kudus. Kaulâ alhamdulillah pon pernah kassa'. Nah, nèka Panembahan Pakaos andi' potra Sayyid Ahmad Baidawi sè èkennal bân Pangèran Katandur. Pangèran Katandur panèka andi' potra Khatib Paranggan, Khatib Padusan, bân Khatib Sendang. Khatib Padusan nèka sè noronaghi dâ' ka Kè Ali Bârâmbâng. Termasuk èngghi jhughân toron dâ' ka Kyai Abbas sè astana bâdâ neng è Dua Mantèng. Ghânèka pon kèng urutan kaulâ ta' apal, tan bânnya'. Manabi Khatib Sendang nèka sè noronaghi Gung Pacar sè bâdâ neng è Karamat Banjar. Nah, èngghi katoronanna kalèng bi-jabbi jhughân. Termasuk èngghi Kè Masuri, nèka katoronanna Sendang, Kè Jailani. Padusan, Paranggan panèka sè noronaghi dâ' ka Urang Garing sampè' ka Kè Sudagar. Kassa' sajân. Kassa' anu, tèngghi Sayyid Ahmad Baidawi tèngghi. Oke. Ngaghungè potra Sayyid Abdul Aziz sè kassa'. Sayyid Abdul Aziz ka'dinto ngaghungè potra Sayyid Abdurrahman Rombo, lambi Japi. Sè Laok Songay sasta. Èngghi. Sayyid Abdurrahman Rombo ngaghungè potra Sayyid Sarifuddin. Umum akan Gung Sayyid, Bhuju' Tembing nèka. Oh, èngghi, lerres, lerres. Èngghi. Gung Sayyid, èngghi. Pas Gung Sayyid ka'dinto kan ngaghungè potra Syekh Mahfud. Engkona ka'issa' bânnè Syekh Mahfud. Jhujhuluk Syekh Mahfud. Jhughân. Sayyid Yahya ka'issa'. Èngghi. Pas ka'dinto Sayyid Yahya nèngghi Syekh Mahfud na umumma. Èngghi. Ka'dinto kan ngaghungè potra 10. Èngghi. Syekh Muhajir to? Sè ka'dimma, ka'dinto potrana Syekh Mahfud. Èngghi. Sè ka anu nèka, sè ka Kamal, dâ-duwâ' potrana Syekh Mahfud. Èngghi. Syekh Hasan nèka. Syekh Hasan bin Aju. Èngghi Kè Sapellè. Anu, na laju èjhujhulugi Kè Sapellè, ka'issa' mon Kèyaè Hasan bin Aju. Ka'issa' anu, menapa? Riwayat sè ghi' dhimèn, Kè Hasan ka'dinto kèyaè rajâ neng è Binaju. Ka'issa' kan Karanganyar, ka'issa' kan kalèbun Binaju. Dhimèn. Èngghi, kampongnga Karangkaton ka'issa'. Karanganyar kan coma pesantren, alas rassana. Dhimèn. Kan Syekhona, iyâ, karena Syekhona, iyâ, sè ngarang Arkan nèka, jhât lakar luar biasa, akhèrra adhuko ka tèmor. Ka tèmor, mokka' kawasan baru pesantren dhâddhi. Pas ènyamaè Karanganyar. Anèka bâdâ jhughân ponapa nyamana, napa ghi istilana, bisa èkoca' carèta khariqul adah, wallahu a'lam. Al-uhdah 'alar rawi, nah. Sakèng ghânèka imkan karena karamah. Dhâddhi, Syekhona Yahya ghânèka karena lokasinya kurang luas, maka tasè' sè bâdâ è Karanganyar nèka èsothok sareng Kè Sudagar bân Kè Yahya ka lao'. Sèngghâna pas èkoca' Karanganyar, pekarangan anyar. Nèka, wallahu a'lam. Nèka, wallahu a'lam, tapè kita meyakini karamatul auliya itu juz'un min mu'jizatil anbiya. Mangkat, anu, dhu' buru lao' yâ pon. Bilâ pon anu, njo' dhu' marè ngacucu ka buru lao'. Jârèya ngarè adâ' orèng adzan, bilâ bâkto kaèdhing polè yâ pon. Èngghi. Èngghi. Nèka kèyaèna Kèyaè Hasan è Binaju, mantona Bintara Hasan, pottrana Syekh Mahfud. Nèka Kèyaè Rajâ bân Kayâ sambi Kèyaè Hasan. Ghânèka pas anu, mondhuk ka Kiai Hasan. Rèna cerdas, alèm, èkamanto pasan. Ka'dinto anu, mattowana Kiai Hasan, mantona Bendahara Hasan. Ghurâng Ghâring. Oh, sè Ghurâng Ghâring. Èngghi. Bendahara Hasan pottrana Syekh Mahfud èpamondhuk ka Kiai Hasan. Akhèrra èkamanto pasan. Èkamanto Kiai Hasan ghânèka. Ghi padâ Hasanna. Èngghi. Coma jelas na nèka. Èngghi. Pas ghânèka anu, sarrèna Kiai Hasan ghârowa kaya tèngghi. Anèka alè'na Bendahara Hasan, pottrana Syekh Mahfud. Anu, coma entara berjamaah ngajhi ka Kiai Hasan, asarèna neng è bhuju', è bhuju' Binaju, èbâna pellè. Èngghi. Ghânèka manabi anu, manabi pon lapar nyancèr teman bâdâ kana' nèka adâ' rèng ka kola. Èngghi. Anuna ghânèka bu-ambuwân neng èbâna pellè. Èngghi. Anu ka'dinto Bendahara Sapellè, sè juluki Bendahara Sapellè on ka Binaju. Samponna lebbi sataon, ca'èpon. Sampèyan ka'imma sè alèngghi, Dara? Kaulâ neng èbâna pellè. Bâna pellè ka'imma? Neng è bhuju' nèka, neng è bhuju' Binaju. Bo ampon sampèyan jhâ' abâli polè ka anu. Sampèyan neng ka'iyâ. Dinah ta' èakon anu, padâ jhâ' ta' ghântèng ngako. Sareng Bendahara Hasan, polana mattowana kaya Kiai Hasan. Bendahara Hasan kaka'na Kiai Sapellè. Ampon alèngghi ka'iyâ anu nèka, malè pangampongè pondhuk sareng santrè. Sampèyan ponapa sè èdhâ'âr, Bendahara, sè sataon, lebbi sataon? Èngghi. Èngghi adâ' rèng ka kaulâ. Manabi bârâ' adâ' rèng ngojhân. Ghânèka pas anu, sè Kè Sapellè ghânèka arajhi akhèr-akhèr ngaghungè pottra Kè Paraid nèka. Kè Paraid ngaghungè pottra Kiai Yahya. Èngghi. Kiai Yahya ghânèka ngaghungè pottra Mas Towan Dul Mu'in, anu. Pottrana Kiai Yahya. Mas Towan Dul Mu'in ngaghungè pottra Kiai Akbar. Kè Paraid sè samangkèn, Kè. Èngghi. Anu, Nyè Zainab, rajina Kè Halil, sè bâdâ sè Èngghi. Terros, pon. Nèka Bendahara Haya, Mas Towan Yusuf. Bendahara Tamen, Mas Towan Paraid. Èngghi. Bendahara Muhammad, Mas Towan Mukarram. Pas Bendahara Hamid, Mas Towan Ahmad. Bungsona sè anu, sè Kè Akbar nèka. Èngghi rajina anu ponè. Ngaghungè pottra sareng Nyè Paènè sèttong, rajina Mas Towan Rida. Èngghi. Pas ta' onèng jhâ' anu bâdâ Binaju sèttong orèng seppona Bendahara Salihin. Èngghi. Ghânèka satarètan 10. Oh. Padâ pottrana Syekh Mahfud ghânèka. Sè 10 èngghi ghânèka Kè Hasan, Kè Sapellè kan duwâ'. Èngghi. Pas anu, Kè Sudagar. Asmana Bendahara Abdurrahman. Bâdâ neng anu, neng Lambi Jabbi. Lambi Jabbi, Kè Sudagar, èngghi. Èngghi, Kè Sudagar. Èngghi pas Syekh Muhajar. Sè ka'dinto, sè pandhita, bân? Èngghi. Pas Ju' Jhâjâ. Ka'dimma ka'dinto? Bâdâ ka'anto Muhajar. Ka'dimmana, anu, sè pandhita? Neng jhâu ka bârâ' lao'. Dâri asma, dâri ka'anto. Ghânèka pas Pangèran Jimat. Ka'dimma ka'dinto? Sè, anu, Astadiki. Totosan. Oh, Astadiki. Totosan nèka? Èngghi, Pangèran Jimat ghânèka ajhujhuluk bhuju' jhurâghân kènè' nèka. Astana Totosan. Totosan. Èngghi Nyè Kolmong Hasana, rajina Kè Batangan nèka. Ka'dimma astana? Neng è Batangan. Batangan. Sè ancaka sapa, bhunten? Bhunten, kè, sapa nè? Nyè ancaka. Pokokna nyaè anu nèka bâdâ neng è anu, neng è pakajuwân nèka. Bâbinè'. Andulâng, ya. Èngghi. Bâdâ pakajuwân anu. Asèra panas ma'na kona kaloppaè. Anapa bigi, Kè Hasan, Kè Sapellè. Sè mohajâr ju' jhâjâ. Nyanca, Nyi Kolmong Hasana. Nyaè pakajuwân nèka, jhâ' atanya ghâmpang, atanya ka anu kèra onèng, pon. Nèka ka Bintoro Sahid. Oh, Pak, anu, Gresik Potè. Èngghi. Ini ka Gung Saleman. Gung Saleman rèya jhuluk Bhuju' Kotemer, Gresik. Oh, sè murujana Gresik, Gresik. Èngghi, kèra anu, sè mungkin toron ka Bintoro Sahid. Kè Munawar, ya. Èngghi, Kè Munawar kan raji, Kak. Èngghi. Tello'an sè bârâ' lao', sè lèma' bân sè anu. Bân sè Karanganyar. Bân sè Binaju. Sareng bâbinè'na pèttong. Ju' Jhâjâ bân Ju' sè Mohajâr, Ju' Pandhita, sasanga'. Pangèran Jimat. Sè totosan, nè. Èngghi, 10. Kènè ka anu, Kèyaè Hasan kènè ka manambi adzan èkaèdhing ka Totalè sabbhân bâkto. Kè Hasan ka'dimma kalongghu? Kè Hasan è Binaju. Oh. Pas anu, manto, pottrana Syekh Mahfud kènè ka asma'na Bintoro Hasan jhughân. Oh, sami-sami Hasan. Èngghi. Pas èpakon mon Syekh Mahfud, "Assa bâ'na mondhuk ka anu, ka kèyaè sè adzan rowa sè kaèdhing dâ' enna'." Totalè Dungkè'en, lo? Èngghi. Bâdâ sè adhâbu Barongbong, bâdâ sè adhâbu Totalè, ghânèka èpakon mondhuk, sa' mondhuk ka adzan dhissa'. Bilâ sobbhu kaèdhing adzanna dâri Bhângkalan ghânèka. Èkaèdhing ka, angghep ka Lombang otabâ ka Totalè ghellâ'. Jârowa mondhuk ka sè adzan jârowa. Dhâddhi sarè dâ' bârâ' sampè' dâpa' ka Binaju. Bânnè Karanganyar, cè' lakar Binaju, mondhuk seppo Binaju. Binaju nèka aslina Banyuayu. Banyuayu atau Banyuaju. Dhâddhi kassa' bânnya' kolamma sampè' samangkèn pagghun bâdâ. Sampè' kassa', di antaranya ghânèka bâdâ semacam, napa ghi, legenda. È tempo ghânèka kèyaè ghâgghâr mangsèna nompa' ka kolla rè kan, dâjâna masjid. Saèngghâna sampè' samangkèn kollana ghânèka ta' bisa jhennèng, tan. Pagghun lekko. Tapè kènèng ka wudu, kèng ta' celleng, kèng lekko pagghun, ta' bisa jhennèng, mangkè padâ rèma pagghun. Nah, sementara kolla-kolla sè laèn ghârowa jhennèng, jhennèng asli. Ghânèka legendanya. Nah, dhâddhi ghânèka, jhâ' mola'a wakila nèka Kè Sudagar bân Kè Sapellè nèka satarètan. Kè Sudagar bân Kè Sapellè satarètan. Lah, Kè Sudagar ghânèka dhâggi'ân potona mondhuk ka toronanna Kè Sapellè. Lah, Kè Sapellè andi' pottra Kè Faraid, Kè Faraid andi' pottra Syekhona Yahya. Mara ghânèka. Anu, ka'dinto, Kè Sudagar tèngghi kan bâdâ neng è anu, Lalem Jabbhi. Lalem Jabbhi. Kuburan sè rajâ neng è timor lo'anna anu, lo'anna Sayyid Abdurrahman Lumbu. Èngghi. Desa, insyaallah ngaghungè pottra anu, Kè Zakaria. Oh, Kè Zakaria sè anu. Oh. Èngghi, Kè Zakaria sè attas. Èngghi. Kè Zakaria ghânèka ngaghungè pottra Kè Usman. Kè Usman ngaghungè pottra Kè Minhaj. Oh, sè, Kè Zakaria ngaghungè pottra Kè Minhaj, dimèn. Èngghi. Lastarèna Kè Minhaj nèka Kè Usman, pasan. Polè. Kè, pas Kè Usman sè anu, pasan. Kè Minhaj sè anu, Kè Minhaj sè modi ghânèka kan satarètan sareng Kè Ali, Kè Abdul Azim, Kè Isa. Èngghi. Kè Isa anuna sè Kè Minhaj sè modi. Èngghi. Dhâddhi Kè Minhaj sè adâ' ka'dinto orèng seppona Kè Usman. Kè Minhaj sè modi, èngghi kompoyya Anu, pon kompoyya Kemenhaj sè jâgâ'ân èngghi. Abâbât lambi cabbhi nèka ternyata Kè Zakaria ya mungkin dhâddhi lambâ' ca'èpon èparèngana tana è kottha aslina. Bân Sultan Abdul Sopa jâ aghâbây pesantren è kottha. Karena Kè Zakaria ka'dinto memilih anu jâ' mola uzlah. Dhâddhi ca'èpon mènta tana sè jauh dari keramaian, sè bâdâ neng è ghunong, sè semma' ka songay. Maka dipilihlah tempat panèka lambi cabbhi. Kè Zakaria lorong, lao' songay apolong bân Kè Sudagar. Kè Zakaria, asa' Kè Zakaria. Bahkan èngghi kuburan pertama lambi cabbhi lao' songay kan. Ketika bân lao' songay full bân karena sulit batu bân mungkin banyak meninggal, akhirnya pindah ka dâjâ songay. Nah, dhâddhi Kè Zakaria nèka pas bânnya' pottrana. Termasuk dari, nah, dari la pottrana Kè, apa sih, Kè Sudagar panèka, èngghi Kè Zakaria. Bâdâ Nyi Khosyiah, Nyi Khosyiah ka'dinto sè kabettangan. Sè kella' ka'dinto noronnaghi ka Al-In'am, Al-Huda, bân Nasyatul Muta'allimin. Termasuk Kamandhâlâ, ghi, Kè Nyi Surri Al-Muntaha. Terros èngghi aranca' jhughân ka Nasyatul Muta'allimin Candhi. Nah, panèka. Dhâddhi, ghânèka pon sekilas daripada sejarah Lambi Cabbhi. Kèsa anu ta' èngghi Sayyid Ahmad Baidawi ta' èngghi. Èngghi. Ngaghungè pottra Sayyid Abdul Aziz sè ka'issa'. Sayyid Abdul Aziz ka'dinto ngaghungè pottra Sayyid Abdurrahman Rombo, Lambi Cabbhi. Sè lao' songay sasta. Èngghi. Sayyid Abdurrahman Rombo ngaghungè pottra Sayyid Sarifuddin. Umum akan Gung Sayyid, Bhuju' Tembing nèka. Oh, èngghi, lerres, lerres. Èngghi. Gung Sayyid, èngghi. Pas Gung Sayyid ka'dinto kan ngaghungè pottra Syekh Mahfud. Engko' ka'issa' bânnè Syekh Mahfud. Jhujhuluk Syekh Mahfud. Jhughân. Sayyid Yahya ka'issa'. Èngghi. Pas ka'dinto Sayyid Yahya nèngghi Syekh Mahfud na umumma. Èngghi. Apa nèka abâbât? Karanganyar. Èngghi, ka'issa' alas pasanna, ca'èpon. Kennengnganna macan. Sè Karanganyar. Èngghi, soro sobung orèng Bângal, Kè Mampa nèka anu, sè abâbât. Kè Mampa nèka ghi' dhimèn no, lembur obu'-obu', anu. Dhâddhi nè'-binè'anna londruk, acing. Akhirnya mondhuk ka anu, ka Kè Yahya kènè'. Pas èparaji alè'na rajina Kè Yahya. Mampa dâri ka'iyâ. Kè Mampa ka'dinto ngaghungè pottra Nyi Muntama. Nyi Muntama araka Bintara Juhri. Maka di mana? Lambi Cabbhi, sapopona Kè Towan Hosa, sapopona Kè Marsuki, Bintara Matrawi. Kè Munawar kan, Kè Marsuki alè'na Kè Munawar. Pinter.